Ani kwchamungni loge loge sabo pal khe yaphar phuru ano loge rwkhlai ang kha tongthoknai. Hambai belai khe jotono. Belai khe hambai chini bukhuk Rumi Murasing no. Bobo haino Tipra Motha songsa tini, ka tini, lok tini, tor tini bini obodan bo belai tongo. Bono belai belai khe hambai chini Motha ka tini, aku tini chini meeting sabha o bo chini bwkha nangnai jat khe rwchabo. Abo baino chini bororok kha kalaio. Aboni bagwino Tipra Motha songsa tini Bubagrani election period o jebabe bo rwchapkha, chini Motha rokno bo chubakha, bono belai belai khe hambai. Tai waisa phano ang jora rwna muchung phiro chini Rumi Murasing bukhuk bono. Chini bubagra Gabodika no phai sok paikha. Norok aswk dakti aswk bachalaina nangya kho. Chini khachuksa bubagra phai tongo. Phaikha hwnkhe norok kaham khe wngnai, slogan rwi ma lamsoknai. Tai khum salai chwng ma lamsoklainai. Hambai tabuk chini rwchapmung kwrwng leading artist bukhuk Rumi Murasing no jora riro. Tabuk je rwchapmung rwchapna nai tongo, omo bo haino chini ha amano, ha ama naithokno lobwini swijak rwchapmung. O rwchapmung chini sir Animesh Debbarma bo belai khe hamjago. Haiphano bo tini oro kwrwi, but bo hamjago jokhon norok bo kha khaya hamjagano o rwchapmungno. Hwnkhe norokni bagwi, o rwchapmung jotoni bagwino kha khaya khwnathokjagano. Thaisingo ang oro kaki khoroksano mwsai tongma nukmani, bo belai khatung khajak khe bubagrano naising tongo. Chwng jotono naisinglai tongo bubagrano. Hwnkhe o rwchapmungno bubagra phai phuru teibo tongthogwi chwng lamsokmanai jat khe o rwchapmungo kisa kisa chwng bisma rok kolwi manano hinwi ang kha khaio. Hambai belai khe jotono. Haino hai hambai ma yaphar phiro chini bukhuk Rumi Murasing no. Bini mwsamung chini agini rwchapmung muisumung no twibo rwchabwi kwlangmani bagwi. Phaidi o bubagra to garan sokpaina nai tongkha. Aboni swkang kisa short speech rwnani bagwi ang koinai chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarmano ang o jorano bono yapharjago. Kisisa norok ayang tongnairok aswk khe belai chanai ayang ukulok kunu nuhurliya. Yang kisa thepai aswk naikha juta, juta bai pha aswk mamlo aro hachingsa tongphano. Kisisa ni bagwi 1-1.5 ghonta ni bagwi. Hambai. Tini Takarjala amchaio kaisa joining program. O program o phai manjak phaikha sinaro Tipra Mothani jotto leaders rok. Chini state level ni tongnai chini leaders rok tei sinaro hakchal hakchal ni phainai TWF ni leaders rok tei specially hambai ma rwo sinaro tini join rwnai chini khoroksa ancholik party nino sinaro ex MLA chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma tei khoroksa tongo bini logi o ex MDC borom gwnang Romani Debbarma, borokno tinini o joining program o bongni leadership o phainai jotto Tipra Mothano hamjaknai hai khe Bubagrani samungno chubana hwnwi yak pholok phainai, yak borok phainai, borokno bo ani puila hamjakma kha kaham yapharwi ang kisa kok sanai. Takhuk tai bukhuk chwng, chwng jotono saimano chini Bubagra gana o sokphaijak, Bubagra phainani swkang phano chwng twrwk twrwk chini pandano chwng abogwi thanglainai. Boni bagwi ang o kokno sanai je tini sal kolokma romwi oroni kaisa jonopriyo wngwi phaijak chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Jottono bono chini o amchaio, jottono chwng bono jottono sinio. Chwng bono salsa o amchainino chwng vote rwui MLA swnamwi rohormani. Phiyaba chwng baida bai kunu ya kunu karone chwng koyek bosor bobai gap wngmani pore tini Maharajni chaitokman bai, Maharajni saktharma bai chwng tini obo hai khe kiphilwi mamani bagwi bono belai khe chwng kha kuphur, kha kaham bai yachak sago. Boni bagwi Obo hai kheno chini oro bini loge o jara je tongnai, chini leadership, borokno bo kha kaham hamjakmung yapharo. Chwng Maharaj no lamsokmani digi thanglaigra. Hello. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini bubagra no khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini ni joining program o bubagra no khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. Jai. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra no khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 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 Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini khasok bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Chini bubagra long live. Long live, long live. Chini bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Hambai. Jotono achuk bai di. Chini o pandani narwai okra, chief guest, chini nini joto nini o chini bubagra, phai sokpaijak. Ang tabuk nono jotono koyo achuk bainani bagwi, chwng discipline narwgwi achuk lainai. Jotono no hai hai achuknani bagwi koyo. Jotono no achuknani bagwi koyo. Karon chwng hoi holang lai khe abul tabul lai khe chini ei chi khlai jam wng hangkhe kebo fit rok phano wngwi mano, aboni bagwi no chwng jotono chwng dojjo khlai achuk lainai. Tini chini oro tabukno phai sopaijak. Chini Maharaja Pradyot Kishore bo phai sopaijak. Tini no pandani bisingtwi bono bo ani khulumung kha kaham yapharwi ang kisa kok sanai. Chwng tini chwng jotono sai mano, chini Maharaj Pradyot Kishore tamni bagwi bo o jagao Tipra Motha songchana naikha. O Tipra Motha songchamani aboni karon tamo? Obo chwng jotono sara Tripura ni borok Tiprasarok sai manwi tongo. Chini Maharaj ni naimanai, chini Maharaj ni naimanai, Maharaj ni bisingtwi chini o Tiprasarokno phiyogwi, Tiprasarokni permanent solution mannani bagwi, Tiprasarok kobor yatwi tongnani bagwi chini Maharaj je samung khlai tongmani, obono hamjagwi bini samungno rwktharwi obo hai kheno jara tabuk bo Maharaj ni hai khe Tipra Motha phaiya tongnai borokno ang koinai kebo phai kunu jaga tongwi norok tai santi manglak, ekmatro chwng thansa khlaiwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni bisingtwi chwng Tiprasa. Maharaj simino, Maharaj simino o Tripura hani corruption kwrwi, hai khe Maharaj simino bini sacrifice khlaima bai jotto Tiprasano thansa khlainani bagwi samung khlai tongo, chwng jottono saimano takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi baki jara tabukbo chikon chikon ancholik khlai tongnai, leader khai tongnai, tabukbo tinino pandani bising chwng onurudh khainai, Maharaj Pradyot Kishorni naimung, Maharaj Pradyot Kishorni uansukmungno sara Tripura chwng sarai sakni hai khe mwsangwi dophani bagwi chwng sarai samung khainai takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi tini je borom gwnang chini Rajeshwar Debbarma, Romani Debbarma phaimani borokno bo chwng kha bai khuk bai yachagwi borok je Maharajni samungno chajagwi chwng bai baksa samung khainani bagwi jotto jagano chwng borokno ekoi leader hisabai jotto jagano chwng samung ma khainai, chwng borokno ulo phaikha swkang phaikha hinwi nukyawi Maharajni bisingtwi chini oro je tinini honorable chini ex MLA phaiwi borokno chwng ekoi moncho twlangwi borok baksa chwng samung khainai takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi tinini je pandani bisingtwi Maharajni naimanino, Maharajni Greater Tipraland no dati dati khlai chwng tikhlaiwi oboni borokno chwng chini dophani bagwi samung khlai chwng kwthang mwthang tongnani bagwi chwng samung khlainai hinwi jottono swmai khlaiwi tinino jora kisa ang kok samani jottono kha ba kha kaham hamjakmung yapharwi chini Maharaj Pradyot Kishore ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dati manthung hinwi ani kisa kok samani chini jottono hambai, jottono khulumbai kha. Belai khe hambai chini khachuksa MDC borom gwnang Ganesh Debbarma belai nangkukmani kok samani bagwi. Chwng phaidi chini saboni bagwi chwng nasing tonglai, saboni bagwi chwng oro diboni simi kolomtwi khiklai satung manjagwi chwng mwrwk tonglai. Abo kebo ya chini bubagra. Chini bubagrano chwng tabuk lamsoknai, chini hamjakmung bai risa tai piyaj yapharwi chwng bono lamsoknai. Chini bukhuk Sumitrano ang bono koinai, chini bubagrano dais tai risa yapharwi. Chwng jotono bachalainai hai se. Bachai yapha khorop lainai. Chini bubagrano chwng kaisa borom rwmani abo. Chwng aswk bason kolokma tini narwknani din ya. Tini ni program kisa oino kaijao. Chwng joto borokno kok sari miya. Kwbangma leaders rok kok chwng oro jonosabha omo hai kok narwkjaknai tini omo hai jora buya. Tini yachak songma panda se. Aboni bagwi chwng jotono bo jora ri maya. Chwng tabuk, ang tabuk tok jora rwnai, tini je joining program, je oro welcome program khaimani, o panda tamni bagwi khaijakha, je joining program khainai, sabono khaina nai, abo norok tini jotono saimano, chini oronino Bharat Agartala ni totkalin somoyen je ekdom loraku neta, ebong nwng bai ang bai tongnai onek jonopriyo neta, chini borom gwnang Rajeshwar Debbarmano tabuk o jora yapharo. Are maisa kok sayawi alka nai kena ta. Jotono tini nimo norok bai thansa khe samung khlainani bagwi nai tei Motha o tini officially join khlainani omo program, chini bubagrani naisingmung, chini bubagrani imang, mo imangno sopol khlainani bagwi nai mo Takarjola Lampra o mo Tipra Motha bai songchajak mo pandani sobani phang oro pharak phai manjak phainai chini jottoni bwkhani chini khachuksa, chini history ni asol kornodar, chini oroni bubagra, borom gwnang Pradyot Kishore Debbarma, bo Bono puilano ani khulumung yapharo, chini dil ke dharkan, chini bubagra, chwngno hamjakgwi chwng tini oro phaijak, boni bagwi bono khulumo. Oro Tipra Mothani kwbangma ojomarok, chini ex MDC, borom gwnang Romani Debbarma, ex MDC, borom gwnang Chandra Rupini, ex CM, Buddha Kumar Debbarma, oro tabuk chini khachuksa Pekora Jonojoy Nagarni MDC, borom gwnang ani no khachuksa, norokbo khachuksano Ganesh Debbarma. Tai oro Paritosh Debbarma, uprising leaders, Manav Debbarma, Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Apon Debbarma, tai ano logi rwnai oro seu norok ex TSF ni Vice President Pranab Debbarma, ex Vice President Mongochan Debbarma, tai Congress o tongwi nai ano logi ri phainai, thangnai o Amtuli Golaghati o batalainai Rajiv Debbarma, tai Bagma o bachanai Ratna Sadhan Jamatia soho kwbangma ani hamjak, ani khachuksa bororok tini norokni logi o haino hai yak romwi nai chini imangno, norokni imangno, norokni uansukmungno thansa khe samung tanani bagwi chwng phailaijak. A sanmung wngkha Tipraland. Aboni se teibo kotor Greater Tipraland. Abono chwng tini puitu chawi nai, chini bubagrani imangno chwng fulfill khainani bagwi nai, norok bai yak romnani bagwi chwng phaijak. Khatini takhurok, tamoni bagwi ang tini nong thani o kok thaisa thainwi sanani bagwi ma bwkha, norok sai mano, ang kuno din national party khainai borok ya. Phiyaba bubagrano chwng bini samungno Tiprasani uansukmungno sopol khainani bagwi nai bo salsa ano kokma baino srapsa ang Congress dolo thangwi sogwio. Bubagra dagimung, bubagrani kobokmungno Rajeshwar Debbarma sob somoino chwng bini logi tongo. Rajeshwar tini bo bini logi tongo. Hoitoba no khub uansuk kana tangni bagwi bubagra phaimani somoi bo Congress yakaliya. Ao, bubagra ano salsa koboknai. Ang puitu tongo. Bo jokhon kobokha, ang tini da tikhe da tiyani, dophani samung tangnani, bong honani bagwi nai, kobokhe ang phainai, aboni bagwi ang tini bubagrani kobokmungno ang tini hamjagwi nai, bini seng romnani bagwi ang tini phaikha. Dophano rokha khainani bagwi nai, chwng tini tanwi Greater Tipraland ma sankha. Tini bai 12 bochor jogdan rwmani 1949 sal, 15 October, onek uansukmani chini Raj poribarni borok, bini no rani, bini nana, the Regent Maharani Kanchan Prabha Devi. Tiprasano prithibi o bokhok tisai tongnai bagwi nai Bharat borsho jogdan rwmani no. Kintu tini se bini busuk, tini bubagra. Uansukha, ang hake tongwi chuliya. Ani baru kehara 19ta jonojati gosti rokha khainani bagwi nai. Ang nokhorna nangsinai lamao. Ang nokhorna nangsinai. Ani dophano rokha khainani bagwi nai. Ei je chiri khogwi samung khlaimani abo Rajeshwar Debbarma. Oboisoi tini hai salo sei chiri khokmani khorangno tini chwng norok borok swkang baireno jora rwkha, bono chubakha, chubai tini ADC hai ekta election o sofolota tubukha. Khajani takhurok, boni bagwi mo bubagrani sei simangno sopnono sofol khainani bagwi nai 75 bosor pore ajke Tripura rajyo je develop na tongmani bohu rajnitik dolni naisingmung samungrokno nukha, kintu chwng se bebe develop wngmaliya. Boni bagwi chwng tabuk kwtal khe chini je concept Greater Tipraland ni imangno twinai bubagra jotono naio, bo Congress da khlai, bo tini CPM da khlai, bo tini BJP da khlai, abo bo tini nasikya, bo tini IPFT da khlai, abo tini bo nasikya, bo nasigo thansa. Boni bagwi ang tini komuna muchungo, tabuk jara BJP khlai tongnai rok, tabuk jara Congress khlai tongnai rok, tabuk jara CPM Ganamukti khlai tongnai rok, tabuk IPFT khlai tongnai rok, bongthani ang tini yak kwnwi bai khe yapha Omo hai khe tabuk nwng tei khulumwi nai ang kobogo phaidi. Ang tini phaima hai kheno phaidi khwnani simi hainai swmai tangnai chini bubagrani yakno chwng phan kwrak khlainai. Ei imang, ei sopot naidi chwng jotono kobona nangnai. Bono tini chini bubagra naimani kok. Khajani takhurok ang bisas chao, puitu chao norokno. Norok onek prar, norok onek dukho khlaijak. Je uansukma, je khakama, tei ne chwng politics khlaio. Bigoto 75 bosor doya, chwng jemon twi kangwi twi nwngwi, twi ma nwngma hai khe chwng tini ma nwngya hai obostha o khlaijak. O twi kangjakno, twi kangmani hamrwni bagwino tini bubagra norokno, borokno, ang hai borokno, chwng jotono thansa khe chapnani bagwi bo tini samung humung khlainani bagwi bo nokri ma phaikha. Aboni khajani takhurok, chwng chini bubagrano chwng tini kaham khe puitu chawi nai, chwng sal kwlwk kwlwk khe chwng ma tonglai sinai. Oro waisa, oro waisa, onek kok bo saka ano, khajani takhurok, Rajeshwar Debbarma, regional party tongphuru bo, sob somoi thansani bagwi kok sao, hoitoba kunu kunu somoyo okra chakra kwbangma dol bai uansukma jaga pherinai, hoito ang INPT theke uswkang se nokhoro. INPT theke uswkang nokhoro ang IPFT o thangkha, bubagra Tipra Motha songsako. IPFT norok jotono thango logi rikha. Kintu kuno ekta ogat karone Rajeshwar Debbarmano Tipraland andolon theke sorojontro khlaimani abo khajani takhurok abo se asol kok. Tahole ang regional party ni kagwi thanani kok ya, ang regional party ni nokhor ya. Sorojontro karone ajke koyek bochor jabot norokni sonmukhe norok bai ang tini touch khlai manliya. Tophano ang kunu borokno ang tini saya, ano sorojontro bon khlaideng, bo anino takhuk, ano haya bon sateng, bo anino bukhuk, ano haya bon sateng, bo anino takhuk. Ei takhukno chwng hamjagwi nai, chwng choba ma khlainai. Obono chwng tini thansani mario kebono somalochona ta khlaidi. Onek borokno nukha. Tabuk e je ang Congress yakri phaimani pore, onek borok hamjago, tobo se 1, 2, 3% borok siya. Criticize khlainai tongo, borokno ang hamjago. Borok bo haino phaithwng, kok sitra sai chwng lab kwrwi, kok hamya ta salaidi. Hamjakmano twinai chwng tini, mo hano chwng rokha ma khainai. Takhuk bai takhuk toklainai, takhuk bai takhuk bulainai, kuno din chini lama, kuno din chini future, kahamni kuno kwrwi khajani takhurok. O jorao ang ma sanai, tini mo mohoti ekta soba. O jaga ang belai khana kha phurjak, norok joto ang lamsona bagwi nai. Mai jorao chayawi phaimani, hachal samani borok norok tini oro phaimani, norok ang jotono ang salute duo khulumo khajani takhurok. Norok jotono ang salute duo khulumo. Ang norokni logio sudu matro norok chubanani bagwi phaio. Norok sujuk rwdi, norok tini sujuk rwkha ang samung khlainai. Bubagra tini ano sujuk rwkha, ang norok bai baksa khachiknai, ang norok bai baksa samung tongnai, norok bai ang hor sal je kunu dophani hamkrai ang tongnai khajani takhurok. Jotodin Kaitor ba Bhogoban chwngno hamari ri tong hwnkhe, totodin norok bai tongnai khajani takhurok. Kha ta bai chwng tini kha kubur khe samung tangnani jora, kebono chwng tini khani phataro toni chwng samung khainani uansuknani kok ya, hakhe bubagrani imang abo sopol wnglak. Bono khajani takhurok, ang tei kwbang somoi naiya tinini mo jorao, karon onek borok onek kisu somalochona khainai, a somalochona abo dophani against, a birodita dophani birudde chwng tini positive attitude tini chwng ma khlainai. Chini onek jinis kwmai thangna Tripura rajyo o. Chini Tripura rajyo no itihas theke bilupti khainani bagwi onek sorojontro Tripura rajyo o tini kwtalya khajani takhurok. Abono chwng ma narwknai. Chini bumung, Tiprasani bumung ma narwknai. Chini raja amalni je historical monument rokno protection khainani bo chwng ma narwknai. Onek lorai khlaibai khajani takhurok. Agami din chwng chebo lorai ma khainai. Obosoi thansa hwnkhe, thansa hwnkhe chwng obosoi joy wngnai. Pal hinkhe sal hinjago, pal hinkhe chwng sal hinjaknai. Khajani takhurok, mo jorao ang tei bisi kwbang naliya, chini bubugra phaiso bini khugo khwnanai, mul onusthan, chwng tini kotojon borok, hajar hajar borokni kok, o jaga chwng sai lab kwrwi, jara ani logi kha phuri tabuk, bibhinno somoyo tini motha phayako, hoitoba election jorao kebo vote rwkha, onek borok tongo, kisu borok tongo chini bisingo list, chwng norokno sanai, tini mo jorao norok bai chwng kha baksa khe, khuk baksa khe samung tangna bagwi sabo sabo phaikha. Jotono khulumbaikha, jotono kaham tongdi, jotono khulumkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Jotono hwnwi, amai basa Bubagra ayuk lokthung, Bubagra, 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 Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Hambai. Belai khe borom ma rwo chini ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarmano. Tamni hwnkhe jatino hamjaknai, dophano hamjaknai, thansano hamjaknai. Tini Thansa Motha phai hapaikha. Wansugwi da man chwng oro kwbangma neta netritwo tongo. Bebak ek somoi kaklaijak. Kebo bo INPT o, kebo bo IPFT o, kebo bo Congress o, kebo bo CPM o. Oro tini bahai khe sombhob wngkha. Ekmatro chini Bubagra ni through tini abo sombhob wngsio. Aboni bagwi yapha khorok bai hwnwi chwng kaisa. Tabuk ang jora rwnai, chwng boktita simi khwnawi bo wngya. Kisa misa rwchapmung musumung bo phago rwna nango. Norok bo kisa rwchapjak tongma khe abo tam rwya hwnwi. Norokni request no chwng oboisoi respond rwnai, norok kok khwnanai. Chwng tabuk rwchapmung khwnaphinai. Rwchapmung nango. Rwchapmung bai kabui tongphuru, dukhu wng tongphuru phano rwchapmung thaisa bai bwkha kha kwchangma mano. Boni bagwino rwchapmungni bagwi ang jora rwnai chini bukhuk Rumi Murasingno teisa jora nai rwchap phainani bagwi ang bono o jorano bono yaphar rwjago. Hello, hello. Puilano haino hai ang chini Bubagrano hambai tei khulumung yapharo, tei norok jotono haino hai hambai yapharo, ang hai tei waisa norokni bwskango rwchapnani jora mankha, belai kha tongthogo. Khai o rwchapmung kha khaio norokni khao achugwi ano, norokni khano khogwi mano hinwi.